Физкультурӑпа спорт вӑл сывлӑх, вӑй тата илем тӗрекӗ. Шӑматкун ҫӗршывра Пӗтӗм Раҫҫейри физкультурник кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫывхарса килекен уяв ячӗпе Чӑваш Енри физкультурӑпа спорта аталантаракансене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Спортпа туслӑ ҫынсем йӗркелӗхпе, чыс-хисеппе, хӑйсене тытма пӗлнипе палӑрса тӑраҫҫӗ. Хӑйсен тӗслӗхӗпе ыттисене те физкультурӑпа, сывӑ пурнӑҫ йӗркипе ҫывӑхрах пулма хистеҫҫӗ. Республикӑра вара кун валли пур майсем те пур. Хӑтлӑ спорт шкулӗсем, керменсем ҫӗкленеҫҫӗ, спорт лапамӗсем ҫӗнелеҫҫӗ. Ахальтен мар Чӑваш Енре сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслӑ ҫынсен йышӗ ӳсет. Кӑҫал вӑл 40 процентпа танлашать. Уяв ячӗпе саламланӑ май Михаил Игнатьев тӗнче спорчӗн йывӑрлӑхӗсем ҫине пӑхмасӑр тренерсемпе вӗсен вӗренекенӗсене тата та вӑйлӑрах пулма, пысӑк ҫитӗнӳсем патне талпӑнма сӗнчӗ. Физкультурӑпа спорт шайӗнче нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫлекенсене, ҫӗршывпа тӗнче шайӗнчи спортсменсене хатӗрлекенсене республика Пуҫлӑхӗ хисеплӗ ятсемпе, Тав хучӗсемпе чысларӗ. Спорт династийӗсемпе чи пултаруллӑ ҫемьесем те парнесене тивӗҫрӗҫ. Йӗпреҫ районӗнче пурӑнакан Калитовсем ҫулталӑкри спорт ҫемйи ята ҫӗнсе илнӗ. Нумаях пулмасть Саратовра иртнӗ Пӗтӗм Раҫҫей ял вӑййисенчен кӗмӗл медальпе таврӑннӑ вӗсем. Пӗр кун эпир чупма пултаратпӑр, тепӗр кун теннисла выляма пултаратпӑр, тепӗр кун дартс пеме пултаратпӑр, шашкилле вылятпӑр. Пӗтӗм вид спорчӗпе те эпир туслӑ пуласшӑн. Хӑҫан плаванине, например, вырсарни кунсенче плаванине кайса ишетпӗр. Эпӗсен ҫӑмӑл атлетикӑпа туслӑ пуласшӑн и медальсене илесшӗн. Спортпа туслӑ пулни пире вӑй парать, сывлӑх парать. ГТО комплексне ҫӗнӗрен пуҫарса яни те спортпа мӗн пӗчӗкрен туслашма вӗрентет. Республикӑри чи хастар ҫамрӑксем хӑйсен пӗрремӗш значокӗсене тивӗҫрӗҫ. Эпӗ спортпа кӑмӑлпа заниматься тӑватӑп тата ташлатӑп. Мана питӗ килӗшет. Эпӗ хӗле те, ҫула та ташлатӑп, чупатӑп, конькисемпе ярӑнатӑп. Ҫитес канмалли кунсенче вара республикӑра вуншар спорт ӑмӑртӑвӗ пулать. Сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслисене тренажер залӗсемпе бассейнсене тӳлевсӗрех йыхравлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов.